Мөккүһэн баран биир куоска бөгдьөччү туттубут оччугуй дьуоска: «Бээ, мөккүһэн эр, ким буолар кыайыылаах, миигин, эн билбэккин быһыылаах, кимтэн кииннээхпин, хантан хааннаахпын, кыыл ыраахтааҕыта тигр диэн таайдаахпын» Куоска биллэр биричиинэнэн киэбирбит түүлээх холбукатын түгэҕэ чычаас эбит. Уулуссаҕа тэллэх ыта уҥа-хаҥас сэллэрийэр, кэлэн ааһар массыынаны кэнниттэн эккирэтэн үрэр. «Ньэҥ-ньэҥ куоттаҕас ааттааҕыҥ, начаас сыраккалаһыннаатым» Киһиргэс, киэбириэн эрэ кэрэх, киниэхэ киҥ мас да кэбирэх. Кырдьаҕас эрээри кырыктаах ынах оҕотун салыыр, ыҥыранар, ол туран киҥэ киирдэ, ойоҕоско кыйан кибилиннэрдэ. Хайгыы туран хараардааччы хаһан эмэ баар буолааччы. Сорох дьон «Дьаанын сабаҕын!» дииллэр, сорохтор «Суох, аһан салгылатыаҕын!» дииллэр. Мөккүөр буолтугар иэччэх бүтэйдии киҥинэйэр: «Ээ, чэ, баҕар саптыннар, баҕар астыннар, баарбын мин биэр кыайбыттарыгар халбаҥ киһи мэйиэнньэтэ, халҕан иэччэҕин кэриэтэ» Айан суол былаанын кус-хаас мунньаҕар аттарыы буолтугар мороду тыл ылар: «Маладьыас көтөрдөр бу хаастар, айаҥҥа харабыл хаастаахтар, биһиэхэ, кустарга даҕаны харабыл тэриниэх баарыны» Мунньахха баар кустар аймана түһэллэр, мороду харабыл буолуон сөп дэһэллэр. Көрөрө сытыылыын, хараҕа хатанныын, «К-к-к-биис» диир мороду, «Морорут, харабыл буолбаппын мин урут, кулгааҕым куһаҕан, хараҕым харалҕан» Мунньахха куолулаан айдаарар, дьыалаҕа куотунар баар буолар. Үөрүү дьол, үксээтэр ханнык диэн, үчүгэй көстүүнү хайгыыбын, куһаҕан куччаатар ханнык диэн, хооруйар хоһооҥҥо кыттабын.